see boonuspoeg on 2,53. Milline poeg? Mis alla tuleb boonuspoeg? Alt on kinni kuskil või? Kuna alt on kinni või? Jaa, sa mõtled see teine pool, jah? Aa. Võtan lahti. Ja ma panin siia külge, jah, tegelikult. Ma võin muidugi üles tõmmata, lasta olla kinni parem. Ma tõmban teise otsa üles. Tõeb kõrima pärast seda peenikasest müürist. Ei lasta olla praegu. Või tegelikult jah, ma ju võtan järgmise, toodan ka teile vastu. Tegelikult ma ei võtnud maha veel seda kotti. Jah, me saame ära maha. 170 veel maha.
kust me nende teistega teame neid siin. Tuleb panna valge rõngas ka jalga, et ära tunneks, kes on kes. Paneme siis esimesele 718V. Thank you.
Madis. Madis. Või ta kus mõõdu lint jäi? Pärast uuesti üle mõõtma. Mul läheb juba kest peale. Hästi. Siis ma tulin lisame pärast. Aga hakkame siis paljuda kaalut. Koma 31 on tal siis oma kaal.
ei ole just kõige parem. Aga nii suurte paegude jaoks. Aga kõik me saame hakkama. Kõige suurem tundub. Mõtte saame pärast. Eelmine oli vee, siis sellel äkki võiks panna topelt vee. See üks kaheksa paksid kõve. Kui nüüd all valmis on, siis saab selle alla saata. Ja boonuspoeg tuleb siis üles. Aga selgus, et boonuspoeg ei ole üldsegi nii hästi kasvanud kui teised siin või vähemalt nagu see teine. Kott on üle, üks moment. Nii, lasem nüüd teise poja alla. Ma arvan, et see, mille ma lasen, on vist kõige suurem.
võib-olla on. Madis, sa saad ja numbri panid ka sinna ikka. No selle saad ja taga see lipiku peal. Või külje peal või? Pane siis see... mõõdulink ka või sinna kotti tagasi. Tiiva võid mulle ka aigata, siis ma see juurde panna. Palju selle boonuse tiib oli? 43. Aha. No teisel ei ole veel mõõtnud, jah? Neli, kolm, viis. Aga mis selle kaare või? 2700. Ilma kotita ju lõppkaal.
aga et pea väga kahe korra ei ole. Boonuse siia tagasi kanna. Boonus on natukene kõhna võitu ikka. Võrreldes suurema pojaga. Kõige vanemaga. Boonus on peale ka. Nii, aga nüüd saab ära mõõta selle poja, mis enne mõõtmata jää. Viimase pojaga tegelda, mis peaks siis olema eelduste järgi kõige väiksem.
paneme sisse 7-1-1. Niisuguse rõnga. Kas sul on seda kaanitõrjet ka või? Et mahub siia paremini kui teised. Kaks koma null viis.
selle nokk mõõta, kes siis all praegu on. Ehk kaksik V. Nii, aga nüüd ma võin saata alla. Võime vaadata, et siis nendel ka kaane on.
kuigi nad vaata alla poole ära. Selle saate numbre sai kirja. Mis rõmbaga kokku sobib. On vähän tehtyt asiat kokku ja hakkaat ära menemään.
teda tõenda. Võtan teda tõelt ära. Ja vist jõudis või? On pingul sealt või? Ei, kas vaata, kas on teiselt poolt pingul? Teiselt poolt on pingul, jah. Aha. Hakkan alla tulema.